Qinersiviit ullaaq qulingiluanut ammarneqarput, ullumilu aalajangerneqassaaq partiini arfineq-marluusuni sorliit Inatsisartunut ilaasortaatitaqalissanersut. Partiit annersaasa marluk siuttui isumalluarput. Ajugaanissatsinnut neriuuteqarpugut. Isumalluarpunga. Marlunngornermi Qanorooq Inatsisartunut qinersinerput pillugu nutaarsiassiiffiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut ullumi qinersivugut, ukualu issiaviit 31-usut kikkunnit issiavigineqalissanersut qinersisartut ullumi aalajangiiffigissavaat. Nunarput tamakkerlugu taasiartorfiit katillugit 72-iupput, qinersiviillu ullaap tungaani nalunaaqutaq qulingiluanut ammarput. Nalunaaqutarlu arfineq-pingasut tungaanut qinersiartortoqarsinnaavoq, qinersisinnaatitaasullu 40.840-ullutik. Partiit qinigassanngortitaqartut arfineq-marluupput, qinigassanngortittullu katillugit 232-ullutik. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi qinersivik ammarneqarmat partiit minnerit siulittaasui arlaqartut qinersiartukaapput. Qinersivik ammaqqammerpoq. Partiit nutaat Inatsisartunullu ilaasortaatitaqareersimasut siuttui ullormi qinersivimmi qinersiartortut siulliit ilagaat. Tassa nuannaartorujussuuvunga ullaaq manna aamma takusinnaavakka inuppassuit nuannaartut. Toqqissinaq takusinnaallugu uagutsinnut asissuinnarata inooqatigiittut. Altså, engang dengang jeg var ung, der løb jeg maraton, og det er lidt samme følelse. Misigisaq una soorlu taamani inuusuttuullunga maratonnerninnut assersuunneqarsinnaavoq. Soorlu taamani anngunnera. Sapaatip akunneri arfinillit uagutsinnut sakkortuupput. Partiit nutaajugatta nammineerluta suut tamaasa suliaralugit allattorlugit plakatiliorluta suullu tamaasa aningaasat annikitsuinnaat atorlugit. Taamaattumik qineqqusaarneq aatsaat taama sakkortutigisoq uanga peqataaffigaara. Tassa tassumminngaanniit nuannaarutigivarput ullumikkut ulloq 24. april qinersivimmi inuiaqatigiit kiffaanngissuseqarlutik partiimik isumilluunniit qinersisinnaanerat taanna tunngavigalugu, tassumminngaanniit neriuuteqartorujussuuvugut angusaqarluarnissatsinnik. Inussiorpugut aamma ilassiorluarneqarnerput taanna qujamasunnaqaaq aamma ullumi nuannaarfiuvoq tassa inuit ilassiorlugit kaffimik tiimut maani tupitsinni ilassiorpugut. Nuanneqaaq inuit taama amerlatigisut takullugit qinersiartortut aamma siulittaasut nuanneqaaq suli annertooq ataatsimoorluta Demokraatininngaanniit kivereerlugu massakkut inernissaa utaqqimaarlugu erinisussaagut. Partiillu siuttui aperaagut qinersinermi uani qassinik Inatsisartunut ilaasortaqalernissaq ilimagineraat. Tassa qinersisartut taanna aalajangigassarivaat. Oqaatigiuminaannersaa taanna. Uagut ilimagivarput minnerpaamik marluk, atassummi isertitariumaarlutigit. Vi håber jo på, Pingasut qinigaatissallugu neriuutigaarput. Immaqa marluk isertinnissaat piviusorpalaarnerugaluarpoq. Kisianni minnerpaamik ataatsimik isertitsinissarput upperaarput. Tassa soorunami allatulli neriuppugut, taakkua ilaasortaatatta minnerpaamik pingasut taakku tigummiinnarnissaat tassa ilungersuupparput. Qineqqusaarneq sapaatit akunneri arfinillit ingerlareerpoq. Nukippassuillu atorneqarsimasut qineqqusaartut ilaasa oqaatigaat. Jamen altså, jeg er bare træt. Tassa qasuvunga, unnugu qinersinersiulerutta sapaatip akunnerini arfinilinni aatsaavissuaq angisuumik paajatussaanga. Suliassaq kivissimasutut misigisimavunga aamma qineqqusaarnermi annertuumik naalagaaffinngornissamut apeqqut. Taavalu Danmarkimut naalagaaffeqatigiinnitsinnut tunngasut annertuumik sammineqarnerat pinngitsuuinnata aamma uagut sunniuteqaqataaffigatsigit tassuunartaatigut naammagisimaarpara qineqqusaarnerup maannamut killiffia. Ajunngitsorujussuuvunga qujanartumik, partiitsinni aamma inuit qineqqusaartitagut nukittoorujussuugamik akisussaaffimmillu namminneq tigusisinnaallutik. Tassa eqqissiallappunga, nukippassuit aamma tassani qineqqusaarnermi atorneqartaramik kisianni aamma partiinit ataatsimut oqariartuuteqarsinnaanerput taanna nuannaarutigivarput inuiaqatigiinni. Nunatsinni partiit annersaasa marluk siuttui tassa ukua maanna saariartigit. Nuummi qinersivimmukanngilaata Inuit Ataqatigiit ullaakkorsioqatigeeqqammisut siulittaasuat oqaloqatigaarput. Taassumalu kinguninngua Siumup siulittaasuata qinersiviup ammarneqarnerani najuuttoq neriulluartorlu aamma naapipparput. Ulloq qinersivik aallarnerlugu Inuit Ataqatigiit qinersisarfimmukanngilaataanni ullaakkorsioqatigiipput. Ullormi qinersivimmi siulittaasoq ulapputissaqarluarpoq. Soorunami ulaperujussuarnikuuvugut sapaatip akunneri massakkut arfinillit sinnerlugit, taamaammat torersagassat, aaqqissugassat, kisianni aamma soorunami qinersiviup silataani kaffisortitsisarpugut, aamma taakaneerujoortarnissaq. Taamaammat aamma Poululiussamaarpunga taakunga nassatassanik. Nuummi Illorsuaq timersortarfik qinersiviusumi Siumut siulittaasuat Kim Kielsen qinersivimmi najuuppoq. Ulloq qanoq atussaviuk? Soorunami malinnaarujussuuvugut, sinerissaminngaanniit tutsiittarittaartartussaassapput, malinnaavigerujussuuvugut. Ullaaq itseraavit qanoq ippit? Ajunngilanga. Tassa naatsunnguamut. Qineqqusaartitsinerni illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlanneqareersuni inunnut tunngasut eqqartorneqarnerusinnaagaluartut Sara Olsvig oqarpoq. Ima oqallinnerpassuupput, sorpassuit tikippagut, aamma pingaarutilipparujussuit tikippagut, inunnut tunnganerusut maqaasilaarsimavakka eqqartorneqarnerusarnissaat. Kisianni nuanneqaaq aamma sinerissami angalalaarpugut, angalavugut. Tassani aamma tarnimikkut Qineqqusaarnermi Siumup qinigassanngortitaasa tunniussinnaassai Siumup siulittaasuata naammagisimaarpai. Tassa qineqqusaartut tamarmik tunniussassat tunniuppaat, taava massakkut qinersisartut nalilersortissaassavaat tunniussat taakku. Qinersinerup naammassinerani partiit annersaasut qinersinerup qanoq inerneqarnissaanut apeqqummut partiit siulittaasuisa ima akissuteqarfigaat. Ajugaanissatsinnik neriuuteqarpugut. Isumalluarpunga aamma soorunami qinersisartut isummernerat taanna ataqqisassaajuaannarmat qilanaariinnarpara qanoq isummersimanissaat tusassallugu. Inatsisartunut qinersisinnaanissatsinut atatillugu nunatsinni innuttaasut tamaasa taasisinnaatinniarlugit ulluni kingullerni ulapaartoqarpoq. Pappiaqqanillu taasivissanik apuussiniarneq Tele-Postip isumagivaa. Pappiaqqallu taasivissat servicivimut tallimanngormat suli angussimanngillat. Air Greenlandilli Pituffimmi stationslederiat Peter Lilly biilerluni pappiaqqat taasivissat Pituffimmut 35 kilometerit ingerlareerlugit Amerikamiut campianut Camp Tutormut arfininngormat assartorpai. Piniartorlu servicivimmiu Markus Hansen uani takusinnaasassinni naapippaa. Markus Hansen pappiaqqat taasivissat qimussimut useriarlugit sermersuakkoorullugit 150 kilometerit ingerlareerluni servicivimmut apuuppai. Servicivimmi qinersisinnaatitaasut 30 forlakorniniittut taamaasillutik qinersisinnaalerput. Aamma Kujataani silap ajornera pissutaalluni qulimiguullit attartorneqarsinnaasimanngillat. Taarsiullugu nassiussat Royal Arctic Linep sumiiffimmi umiarsuaannut pajuttaammukaanneqarput. Pappiaqqallu taasivissat nunami taasivissat kuisinnerpaartaannut, tassa Narsaq Kujallermut, sapaammi aprilip ulluisa 22-anni aqqusaarunneqarsinnaasimapput. Inatsisartunut qinigaasussat naalakkersuisunngortussallu suut Kujataani aaqqiivigissagaat Qaqortumi qinersisartut aperineqaramik angallannikkut pissutsit aaqqiivigineqarnissaat kissaatigineqaqaaq. Tamatuma saniatigut ilinniartunut sammisassat amerlanerit suliffissaallu amerlanerit aamma taakkartorneqarput. Inatsisartunut ilaasortanngortussat Kujataani angallanneq aaqqiissuteqarfigissagaat Qaqortumi qinersisartut amerlasuut neriuutigaat. Tassa annermik angallanneq kiffartuussisamut isumaqatigiissut taanna atiitilermallu kingulleq. Nunarput kujatitsinni angallanneq ajorserujussuarami tassa. Angallassiniarneq Kujataani. Kujataani sikorsuaqartarnermi taavalu aamma angalaniarnermi sikorsuaq aamma ajortaasarami. Uanga Kujataani pissutsit aaqqiivigineqarnissaat neriuutigivara soorunami angallanneq. Mittarfiit Partii Naleqqap qineqqusaarnermi eqqartugai tunngavigivakka. Ilinniartut aamma puigorneqanngillat. Sammisassat. Ilinniartut sammisassaat. Ilinniartorporujussuuvoq sammisassaqanngikkinik Soorunami ussernartumik arlaatigut saatarnerit pinaveersaartikkusukkaanni. Suliffissat aamma taakkartorneqarput. Tassa suliffissaqarneq soorunami pingaartippara annikippallaariakku suliffissaqarneq. Angallannikkut aaqqiissuteqartoqarnissaanik qinersiartortut noqqaassuteqartut partiit sorleq iluarsiissuteqarsinnaanersoq aperineqaramik akissutaat assigiinngillat. Uanga tamanna oqaatigisinnaanngikkallarpara. Aaqqiiffigineqarsinnaapput soorlu qineqqusaartut piviusumik oqaluttuuguni. Ilaatigut mittarfissuarnut akisoorsuarnut taaguipput. Kisianni Partii Naleqqakkut erseqqissaqattaarpaat inuiaqatigiinnut akikinnerpaaq aallaavigalugu mittarfileerteqassaaq. Ilinniartunut sammisassaqartitsinerulernissaq suliffissaqartitsinerulernissarlu partiilersuutariaqarsorineqanngillat. Immaqa partiilersorpallaarnatik suleqatigiilluarsinnaagimmi taanna angisinnaanerivaat. Kujataani qineqqusaartoqarmat neriorsuutit suut qinigaaffimmi uani piviusunngorsinnaasorinnginneraat qinersiartortut aamma apeqquteqarfigaagut. Ukiuni qaninnerni namminersulivinnissaq. Pingaarnerpaavoq suliassat naammassiteqqaarlugit namminersulivinnissaq aatsaat atitsilertinneqarsinnaavoq. Soorlu mittarfik eqqartorpaa. Piviusunnguunngilaq. Aatsaat ima namminersornerulerput. Kingullermik qineqqusaarutigineqarnikuuvoq aamma mittarfik. Aamma massakkut. Taava soorunami nalunngilara akissaqartinneqanngitsoq qineqqusaarutigineqaqattaartut. Erseqqissorujussuuvoq amerlanerit. Kalaallit Nunaanni mittarfissuit sanaartorniarneranni Kangerlussuaq qineqqusaarnermi eqqartorneqangaatsiarpoq. Kangerlussuarmi sulillutik nunaqartut Kangerlussuup mittarfissuata atorluarneqarnerunissaa ilaatigut angorusullugu ullumikkut qinersipput. Maani Kangerlussuarmi innuttaasutulli allatut Kangerlussuup illersugaanissaa pingaartippara. Pissutigalugu manna nuna najugarput ungagalugulu nuannaralugulu suliffigigatsigu. Ernumavugut maani Kangerlussuarmi najugaqartugut suli. Taamaammat qarsarluaqqunaqaaq. Soorunami Kangerlussuarmiigatta mittarfik pingaartipparput. Qinersinissanut taanna aalajangiisuunerpaat ilagivaat. Takorlooruminaatikkakkit mittarfissuaq Nuummi, taamaanngaanniit kinguaattoq kulatigisut aallanngitsoorlutillu sila pillugu, takorlooruminaatippara ingerlalluarnissaa. Periarfissarpassuaqarami, takornariarparujussuit maangakaasarami taavalu manna ukiut sisamakkaappajaarlugu nalornissutinik qineqqusaarutaajuaannarami Kangerlussuaq. Aasianni innuttaasut Inatsisartunut ullumi taasilernerminni suut pingaartissimaneraat kikkullu qineqqusaarluarsimanersutut nalilerneraat aamma tusarfigilaariartigu. Inatsisartunut qinikkasoq qinerpiuk? Ukiuni kingullerni suleriaaseq naammassinnaasalu ajunngitsoq takusinnaasimagakku aammalu pilersaarutaasut inuiaqatigiinni sullissinnissamut, isumalimmik inuk aallaavigalugu aammalu inuk iluitsuutillugu sullinneqarnissaanut aammaarlunga suli aalajangersimanera taanna attattuarakku. Tassa qinerpara pissutigalugu isumaqarama iluaqutaasinnaasoq, maani nunatta avannaani aamma illoqarfinni puiorneqakkajuttumik. Pitsanngorsaaqataarusukkama inuianni atugarissaarnerulernissaa anguniarlugu aalisartullu ikiorniarlugu taamatut. Anguniagaarissaarnera taavalu ukua toqqammavigisai kusanarmata. Ikkullutillu allamut nooqattaarnerujussuaq pigisarpaat. Taamaattumik qamani ilunni taanna qinerusutara neriuutigissavara atalluarumaartoq. Partiit qineqqusaartorluunniit sorleq qineqqusaarluarsimava? Uanga isinniik siutinniillu ukiuni kingullerni aalajangersimaqqinnaartumik partiimi toqqagaqartarpunga, tassalu Inuit Ataqatigiit taakku aallaavigalugit suliniutaa ersarinnerusarmata taakku aalajangiussimaartarsinnarpakka ullumikkut. Isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit qineqqusaarluarnerusartut. Taakku piviusunngortitsisarput. Tassa isumaqarpunga partiit tamarmik sapinngisannguaminnik qineqqusaarluartut aamma takutikkusuttatik minnerusumik annerusumilluunniit takutilluaraat. Isumaqarpunga qineqqusaartut tamarmik isoqutiginartumik qineqqusaarsimasut. Tamarmik suliniuteqarput ajunngitsunik, kisianni uanga partiiq qinertagara qinerpara. Qangali qinertagatoqara. Maluginiakkakka malillugit uanga ukua nutaat inuusuttut qineqqusaarluartorujussuupput, ukua aamma malunnartumik qanganisaanerit pissusitoqqat taakku atuinnaramikkit. Inatsisartuni qinigaaffimmi uani qineqqusaarutigineqartuni suut piviusunngortinneqassanersut neriuutigaajuk? Tassa isumalluarnertut taasinnaavakka qulequttat anguniagaqartut inunnik isumaginninnikkut inuiaqatigiit sullinneqarneranut taakku aaqqiissutissanik ersarissunik saqqummiisut isumalluarfiginerusarpakka. Tassa meeqqanik suliniutit, meeqqat piginnaaneqarnerunissaannut suliniutit assigiinngitsut tamaasa kiisalu aamma angallannermut tunngasut ingammik maani uagut kommunitsinni Qeqertarsuup Tunuani angallannermut tunngasut akuerineqarsinnaanngitsut taakkua sulissutigineqarnissaat kissaatigisorujussuuvoq. Canadami illoqarfissuarmi Torontomi biilit angisuut tassa varevognit atorlugit inunnik ataasinngormat aportaarisoqarmat inuit qulit toqupput 15-illu ikiligaallutik. Biilit atorlugit saassussinerup aallartinneraniit minutsit 25 qaangiunneranni angut 25-nik ukiulik tigusarineqartoq DR.dk allappoq. Angut tigusarineqartoq niaqqumigut aallaaqqulluni nilliasimavoq illuinnarsuuteqartuusaarsimallunilu. Biilinik aportaarisoqarnera naalagaaffimmut peqqarniisaarniarnertut Canadami oqartussanit taaneqanngilaq. Nunatsinni qinersinermut uteqqeriarutta Maniitsumi ulloq qinersivik aallartimmat najuuttoqarluarpoq, partiillu assigiinngitsunik aaqqissuussinikuummata innuttaasut soqutiginnittut unnuup ingerlanerani partiit aaqqissuussat takusarsinnaassavaat. Ullormi qinersiviusumi qineqqusaartut tupinnanngitsumik pissangallutik nuannaarlutilli ulloq atoraat malunnarpoq. Qineqqusaartut ulloq unnullu qanoq atorniarpaammita. Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq uanni pissangavunga, pissangaammillattarpunga soorlu sakkortusiartuusappoq pissanganera. Taamaappoq. Qinersiartortut tikilluaqquseqattaassavagut, qinutaasilluarnissaanillu kissaallugit. Suu ulloq malinnaarujussuussaagut taamatut tikilluaqqussaqattaarluta. Tassa maani quliffittoqqaani kaffisartitserujussaagut. Mamakujuttunut assigiinngitsunillu tunioraarluitsigalugu. Taava maannakkut oqaluffitoqqap saniani partiillu ataatsimoorujorpugut, ulloq taamatut atorujussavarput. Tassa sukkuaqqanillu, saqqarmiunillu, erfalasuaqqanillu agguaagama ingerlaannaq nunguppaat, sukkuaqqat kisanngoorutereerpaat. Aamma Atassummi mamarnermi mamarivaat. Ileqqoq malillugu partiit qinersisartuminnik unnussiuaartitsiarput. Tamannalu Maniitsumi aamma ingerlanneqartussaavoq. Taava Siumup katerisimaarfissaat unnugu sumissaamik? Tunoqqusaat festisaliani arfineq-pingasuninngaanniit. Unnummut innarluutillit ornittagaanni ikani tungujortumi arfineq-pingasunik matut ammassooq. Unnugu qilanaarpugut, makku qinersisartoqatigut aammalu malinnaasimasut ikiuuttullu Ispiavajimi, tassa unnussioqatigissavagut malinnaaqatigalugillu kikkulluunniit tamarmik tikilluaqqusaapput, qilanaaqqaagut. Maniitsumi ullumikkut qinersisinnaasut qassiunersut qinersinermi nakkutilliisumut apeqqutigaarput. Ja, tassa Maniitsup illoqarfiani 1922-upput, taavalu Kangaamiuni nunaqarfitsinni 233, taava Atammimi 137, taavalu Napasumi 62-iupput, tassa katillutik 2354. Maniitsumi qinersinermit inernerit nalunaaqutaq quleqeqqata missaani saqqummiunneqarsinnaajumaartut qinersinermi aqutsisup neriuutigaa. Tamakkuupput Qanoruumi unnummut takutissinnaasagut eqqaamallugu Inatsisartunut qinersinermut atatillugu KNR TV-kkut tassuugu arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatitsissagatta. Taassuma saniatigut knr.gl-ikkut aamma malinnaasinnaassaasi. Unnussiorluarisi.